저에 걸어 좀 피해봐는 무장 마또 헤이 안 쉬고 뛰어 섭신이야 까미워 시꺽 심이시난고 Kami wo sikok khorok ni tong. angkat hang tamsak 까미워 허락스바나 police 마파야 아니 너 그럼 배는 니 나석 사헛 너 때리까 땅크 스파이시 나이 Tininrano kami kaisani kotoma saikna rawana. Arni ha getar pano. Mororoke gekar. 까미워 시거롬나 버거이 무슨 랑나니 사자 20 lakh. Ani nang bara! Ha kaya wansumong rogai kopuni. Sitia kororukni sitia tomungro. Tia salsa. Asuk ubrum jobni kizaro. Kaisa kotoma sumung masaika. Arni simino chini kotoma jengo. 내서 파이블레 뽑아 맨들아 내서 파이블레 Kami sikok akrama se paile asar. Aro se sikok rupia ui biang ni borong sendrong nak tu tong lai. Kena thangna kiria oi. Borom beremno wanchugia oi. Borok leba butari maya! 파이게 시고 아까마스 타기야 너랑 내 참는 또 뭉스릉 나보고 밀리 우이 똥나릉나야 Ani dakum kumamani! Tali se lai thangka! Bini hisab le bara! Ajinai khoroksa mannamu chungnai juda juda. Damra samung tang chekra mung thang. Tinong pakshusinay! Paiflaya borokni chukli. Sandai engri thango ari, tai ari engri thango sanda. Ani rang! Ayo! Lama lam kebang, tai wansukma bo thakya. Phiaba mungsa samungo chukya. Hai pano. Teni ke yakno fe shat ni musmaro. 방 샥샥 따복 파노 우쭈 사이마야 너랑 수두세 보락 부타리 만하는 흐이 Ani sajagulap! orang tabung nini simia sini bo bahake Ani bo koro koro kaisa budi tong Kaisa budi tong. Khanandi jengjas ka pona binirang phiroi mar lai. 시시시시 강그라이